jalak kebun. Namanya burung serindit. Poin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan. Hari ini coba berburu habis sahur, berangkat dari rumah. Shoot yang pertama kurang hoki ya kawan ya, karena mungkin berbagai kendala. Yang pertama, beberapa hari nggak berburu ayam hutan, jadi mungkin kurang cek dan recheck, nggak nyeting dulu, tapi langsung di lokasi ketemu ayam hutan tadi ya, mencoba untuk shoot, nggak kena, rekoset ke sebelahnya, yaitu ke ranting pohon jati yang digunakan untuk apa itu, nyagai gedang. Oke kawan, karena masih pagi ya, kita lanjut untuk mencari buruan yang lain ya, mudah-mudahan dapat ya. Saksikan terus, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Gak ketok. Gak kena guys, gak model. Poin. Wih, lokasi ini ngeri guys. Temu ora iki sah. Muga-muga ya guys ya. Berat guys.
Widih. Lah kok njuring ini di sini, guys. Duh. Aduh. Jurang, guys. Piye iki? Skip dulu ya, guys. Masih redek, guys. Kejar-kejaran sama ayam hutan, guys. Poin jiwa ning ngono iki apa? Poin. Jalak kebo itu, guys. Oh. Ya. Di sini tuh masih potensial. Cuman ya populasinya sudah menipis ini. Jalak kebo lagi, guys. Aduh. Nah, itu namanya burung serindit. Kalau orang-orang mengatakan ya serindit kalau di sini. Itu endemik hutan ini. Iku lovebird Jawa. Lovebird Jawa ya, Mas ya? Iya, lovebird Jawa. Lovebird Jawa. Nah, cocoknya ini itu bengkong. Tanda pemakan biji-bijian. Pemakan biji-bijian. Ini termasuk hewan dilindungi di sini ya. Jadi kita abadikan, ambil momen-momennya aja.